Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. I'anatut Thalibin halaman 226. Bak matan wa istimna. Wa istimna'in walau biyadihi au biyadi halilatihi. Wa bilumsin liman yanqudu lumsuhu bila hailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa istimna'in walau biyadihi au biyadi halilatih. Wa bilumsin lima yanqudu lumsuhu bila hailin. La bi qublatin wa dammin li imra'atin bihailin ay ma'ahu. Wa in takarrara, wa in takarrarata bisyahwatin au kanal hailu raqiqan. Falau damma imra'atan au qabbalaha bila mulamasati badanin bila hailin bainahuma fa anzala lam yuftir li intifa'il mubasyarati kal istihlami wal inzali bi nadrin wa fikrin. Walau lamasa mahraman au sya'ra imra'atin fa anzala lam yuftir bi khuruji, lam yuftir li adamin naqdi bihi. Wala yuftiru bi khuruji maziyin khilafan lil Malikiyah. Dan wa istimna'in, dan terbuka puasa lom dengan istimna. Dengan mengeluarkan mani. Walau biyadihi, walau dengan tangannya seseorang atau dengan tangan halilahnya seseorang. Halilah, yaitu perempuan yang halal, perempuan yang dihalalkan. Peurumoh atau lamiet. Jadi bateue puasa, terbuka puasa, ureuëng nyang além, ureuëng nyang mukhtar, nyang sengaja, dengan sebab istimna. Makna istimna yaitu mengeluarkan mani, baik dengan tangannya atau dengan tangan istrinya atau tangan budak perempuannya. Wa bilumsin, dan dengan menyentuh, lima yanqudu lumsuhu bila hailin, bagi barang yang runtuhlah sentuhnya barang, bila hailin, dengan tidak ada lapik. Jadi Di nyan di dalam na geupeugah, "Al-munasibu liman yanqudu lumsuhu." Ya, qauluhu lima yanqudu. "Al-munasibu liman yanqudu lumsuhu." Bermula yang cocok itu bagi man. Ya, bék bagi ma, bagi man yang runtuhlah oleh sentuhnya si man. "Lianna ma waqi'atun ala ma ya'qilu," karena sesungguhnya ma mausul di sinan itu jatuh ia di ateueh man yang berakal ia man. Karena ma inan bermakna ureuëng berakal. Ya. Jadi sentuh, ya, bagi ureuëng-ureuëng yang runtuh uduk watée tasentuh ureuëng nyan deungon hana lapék. Nyan wabi lumsin ghayah lom ah. Atah ba peue kheun biadih. Istimna, walau dengan tangannya seseorang atau dengan tangan perempuan halalnya seseorang, ya, dan walau dengan sentuh, ya, bagi si man yang runtuhlah oleh sentuhnya si man dengan hana lapék. Ya, tasentuh ureuëng-ureuëng nyang gadôh ié seumayang teuh. Ya, bila tasentuh ureuëng nyan gadôh ié seumayang teuh. Nyan gara-gara menyentuh ureuëng nyan tanpa lapék, keluarlah mani. Nyan bateue puasa. Sentuh dengan hana lapék. Ya, meunyoe na lapék, nyan hana peue-peue, hana bateue puasa. Ya, gara-gara tasentuh ureuëng nyang runtuh seumayang. Toh ureuëng nyang runtuh seumayang nyang keu nyang kon mahram teuh. Ureuëng nyang runtuh seumayang teuh nyang kon mahram. Mahram peue? Ureuëng nyang hareuem tameunikah lé geutanyoe. Seulaén nyang hareuem tameunikah, seulaén nyang hareuem tameunikah, nyan mandum-mandum ureuëng inong runtuh ié seumayang ureuëng agam, mandum-mandum ureuëng agam runtuh ié seumayang ureuëng inong. Nyan meusentuh, ya, meupeuleueh-peuleueh kulét, ya, ureuëng agam deungon ureuëng inong nyan tanpa lapék bila keuluar mani bateue puasa. Meunyoe na lapék, hana bateue puasa. La biqublatin. Tidak terbuka puasa dengan qublah, dengan mengecup. Wa dammi li imratin, dan memeluk bagi perempuan. Bihailin, dengan berlapik. Ai ma'ahu, artinya besertanya lapik. Jadi, qublah, mengecup dan peue kheun, peue boh makna saya? Damé nyan peue? Kali boh makna saya peue? Memeluk, eh? Memeluk bagi perempuan dengan na lapik, artinya beserta meulapik nyan hana bateue. Keluar mani kan? Mengeluarkan mani bateue puasa. Nyan qublah, mengecup. Mengeluarkan mani nyan bateue puasa. Keluar mani, ya, nyan hana bateue. Untuk jih kon dengan sengaja. Ya. Nyoe kecup, ya, ureueng inong. Ya, atau memeluk ureueng inong deungon na lapék. Ya, iteubiet mani inzal, nyan hana bateue puasa. Wa in takarrarata bisyahwatin, sekalipun meuulang-ulanglah keduanya qublah dan memeluk, ya, dengan syahwat. Ya. Walaupun meuulang-ulang. Ya, meuulang-ulang kali, ya. Ya, qublah mengecup atau memeluk bunoe. Ya. Dengan meulapék nyan, meulapék nyan beupeukheun kait. Ya, syarat jih. Meunyoe qublah dengan pakai lapék atau memeluk dengan pakai lapék, nyan han bateue puasa. Wa in takarrarata, sekalipun meuulang-ulanglah keduanya dengan syahwat. Au kanal hailu raqiqan, atau adalah lapék itu yang lipéh. Atau adalah lapék itu lipéh. Maknanya sekalipun adalah lapék, ya, itu lipéh. Pokok jih asai na lapék, nyan la yuftir, hana jeuet keu bateue puasa. Muphom, eh? Falau damma imra'atan au qabbalaha bila mumassati badanin, bal bihailin, maka jikalau memeluk ia seseorang akan perempuan atau mengecup ia seseorang akan ia perempuan, bila mulamasatin, dengan tidak bersentuhan badan, bila mulamasati badanin, dengan tidak bersentuhan badan, bal bihailin, akan tetapi dengan berlapik, bainahuma, di antara keduanya laki-laki dan perempuan. Fa anzala, maka inzal ia, maka keluar mani ia, lam yuftir, niscaya tidak terbuka ianya puasa. Pakon hana terbuka? Li intifa'il mubasyarah, karena ternafi mubasyarah, kal ihtilami wal inzali, seperti ihtilam, mimpi, dan inzal dengan sebab melihat dan berpikir. Meunyoe teukeudi, ya, sidroe ureuëng agam, ya, geupeukheun, geupeuluk peurumoh geuh, atau geukeucup, hana meulapék badan, peukheun hana bersentuhan badan. Ya, pakon hana bersentuh, karena meulapék. Ya, dengan meulapék. Inzal, ya, keluar mani, nyan hana terbuka puasa. Pakon hana terbuka? Karena ternafi mubasyarah, yaitu hana langsung. Saban lagée ihtilam, meulumpoe nyang iteubiet mani. Ya, taéh watée uroe tameulumpoe, tameulumpoe nyang ka iteubiet mani. Na bateue puasa? Hana. Saban lagée inzal dengan sebab taseumiké. Ya, iteubiet mani gara-gara peukheun taseumiké atau gara-gara tameungieng. Ya, nyan hana bateue puasa. Karena alasan jih peue? Hana mubasyarah, hana langsung. Na lapék, bal bihailin. Ya, ya, tiah bunoe, bihailin. La bi qublatin wa dammin li imra'atin. Tidak membatalkan puasa dengan kecupan, dengan mengecup dan memeluk bagi perempuan bihailin, dengan lapék. Jadi nyoe tapeukheun, ya, tageutafriq keunan. Ka. Jadi, meunyoe na lapék nyan hana peue-peue. Walau lamasa mahraman. Nyan mahram tabaca jih. Ureuëng tanyoe biasa geukheun muhrim. Muhrim makna jih nyan ureuëng jak umrah dia, ureuëng jak Arab. Walau lamasa mahraman, dan jikalau menyentuh yang seseorang akan mahram. Au sya'ra imra'atin, atau rambut perempuan. Fa anzala, maka keluar mani ia. Lam yuftir, niscaya tidak terbuka ianya puasa. Pakon? Li adamin naqdi bihi, karena tidak runtuh dengannya sentuh. Nyang makna runtuh, runtuh wudu. Eh? Nampu runtuh tu. Tasentuh mahram. Ya, ureuëng inong nyang hareuem tameunikah. Atau tasentuh ôk ureuëng inong, beurangkasoe ureuëng inong. Ha, peue keu ureuëng inong nyan mahram atau kon mahram? Nyan hana bateue puasa teuh. Ha, hana teubuka puasa, makna jih hana bateue. Pakon hana bateue? Karena hana runtuh ie seumayang watée taruntuh ureuëng nyan. Hana runtuh ie seumayang watée tasentuh nyan. Tasentuh mahram geutanyoe, hana gadôh ie seumayang. Tasentuh rambut perempuan, hana gadôh ie seumayang. Teupéh ôk ureuëng inong, hana bateue ie seumayang. Ya. Walaupun ôk ureuëng inong aurat. Teuntoh ôk, teuntoh ukée. Nyan han bateue. Wala yuftiru bi khuruji madhiyin khilafan lil Malikiyah, dan tidak terbuka ia yang puasa dengan keluar mazi. Khilaf bagi mazhab, bagi ulama mazhab Malik. Meunyoe teuh mazhab Syafi'i, nyan iteubiet madhi, ya, hana bateue puasa. Meunyoe mazhab Malik, iteubiet madhi, bateue puasa. Cuman meunyoe peue kheun huköm jih najih. Ya, madhi sesuatu nyang iteubiet watée syahwat. Madhi. Wah, meunyoe wadhi, nyan iteubiet watée hék. Kadang-kadang oleh taba beban-beban nyang brat, iteubiet wadhi nyan. Ya, nyan hana bateue puasa. Nyan huköm wadhi nyan dan huköm madhi nyan najih. Wa istiqa'in, wa istiqa'atin, ai istid'a'i qai'in. Wa illam ya'ud minhu syai'un li jaufih. Bi an taqayya'a mungkisan. Au 'ada bi ghairi ikhtiyarih, fahuwa muftirun li ainih. Amma idza ghalabahu wa lam ya'udda minhu au min raiqihil mutanajjisi bihi syai'un ila jaufihi ba'da wusulihi li haddid dhahiri au 'ada bi ghairi ikhtiyarihi fala yuftiru bihi lil khabari sahihi bidzalika. Wa istiqain, dan terbuka puasa lom, ya, dengan istiqaah. Ya, makna istiqaah nyan tapeumuntah-muntah droe teuh. Ai istid'ai qai'in, artinya tuntut seru muntah. Mungkin talakukan sesuatu supaya geutanyoe muntah. Ya, nyan kheun istiqaah. Nyan ngon tapeumuntah-muntah droe teuh, bateue puasa. Wa in lam ya'udda minhu syai'un li jaufih, sekalipun tidak kembali daripadanya muntah oleh sesuatu bagi rongganya seseorang. Walau keudeh até tamuntah nyan hana itamong lé, barang nyang muntah nyan hana itamong lé keudeh u dalam. Teutap bateue puasa. Jadi bateue puasa nyan deungon tapeumuntah-muntah droe teuh. Kon deungon sabab keumbali muntah keudeh lam rongga. Nyan ghayah, wal ghayatu lirad, wa dalam. Ya, qauluhu wa illam ya'udda minhu syai'un, ay yuftiru bi khurujil qai'i minhu qasdan. Wa illam yarja' minhu syai'un ila jaufih. Wal ghayatu lirraddi alal qaili bi annahu idza lam yarja' syai'un lam yuftir. Ya. Artinya, terbuka nyang puasa, bateue nyang puasa dengan keluar muntah daripadanya seseorang hal keadaan kasad atau karena kasad. Sekalipun tidak kembali daripadanya muntah oleh sesuatu kepada rongganya seseorang. Dan bermula ghayah itu bagi tolak di ateueh ureuëng nyang berpendapat dengan bahwa sungguhnya, hal wa sya'an apabila tidak kembalilah sesuatu, niscaya tidak terbukanya puasa. Na ureuëng nyang peugah, apabila atra nyang tamuntah nyan hana gisa lé keudeh lam rongga geutanyoe, hana bateue puasa. Nah, berarti meunyo pendapat nyan bateue gara-gara masuk sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Ya, nyoe nyang keuneuk peugah peue? Istiqaah, yaitu peumuntah-muntah droe nyan sebab batal puasa. Kiban surah ureuëng imuntah hana keumbali sesuatu keudeh dalam, bi an taqayya'a munkisan. Dengan bahwa dimuntah, dituntut muntah yang seseorang, hal keadaannya seseorang itu yang menungging, ulée uyueb. Nah, ureuëng até peumuntah droe ulée uyueb. Nyan muntah nyan ka hana gisa lom keunoe dalam. Ha, nyan surah. Teuma meunyo kon, meunyo surah kon ulée uyueb, nyan sabe na nyang gisa. Ya, gisa u dalam. Kiban? Iya, bah, ya, hana masalah. Asai bék na meujampu ngon makanan. Bék na meujampu ngon benda-benda laén. Bék meujampu ié babah ngon makanan, bék meujampu ngon minuman, bék meujampu ié babah ngon aneuëk batée. Hah? Nyang meujampu ié babah ngon aneuëk batée, teuh ié babah meu aneuëk batée, beutôi puasa teuh. Dan inoe kan kadi ureuëng murdah kah? Nyan jameun-jameun bajée teuingat dan tajak uyueb moh ureuëng puasa, ya. Meulangong tu. Ié babah rata sagoe tu. Ya. Pek keulupuk ka meuludah ureuëng tu. Au ada bi ghairi ikhtiarih, atau kembali ianya muntah dengan bukan pilihannya seseorang. Atau kembali dengan tiada pilihannya seseorang. Tapeumuntah-muntah droe teuh, kemudian muntah teuh Ya, na muntah nyang gisa keudeh lam rukung teuh tanpa pilihan geutanyoe. Fahuwa muftirun li ainih, maka bermula dianya, ya, muntah, maka bermula dianya istiqaah, meulikot itu yang membukakan bagi ainnya. Maka bermula dianya tuntut muntah itu muftirun, itu yang membuka ia, nya tuntut muntah bagi ainnya, bagi dirinya, zatnya tuntut muntah. Jadi nyang peumuntah-muntah droe nyan nyang keunyan, yang membatalkan puasa. Peue keuh na iteubiet muntah atawa hana, peue keuh na keumbali atawa hana keumbali muntah. Meunyoe teubiet muntah tapi kon muntah-muntah droe, hana beutôi. Ha, muntah keudroe. Gara bhèe bangke muntah kan, upu. Gara jak u Takengon teuh ka muntah. Gara meutoe hana upu. Asai bèk istiqaah, peumuntah-muntah droe. Berusaha untuk muntah. Ureueng leuok na teuma muntah. Kiban? Ureueng leuok. Meunyoe basa Aceh meuleuok nyan karena hana muntah, ha? Na cit keu ureueng muntah keu meuleuok cit. Nyoe tuntut meuleuok-meuleuok nyan beutôi cit. Meuseu meuleuok keudroe geuh, nyan meuleuok nyan basa laén ngon muntah saban. Jadi, bateue puasa dengan sebab, ya, keluar muntah daripadanya secara kasat, ya, walaupun hana kembali. Jadi, tuntut muntah, mana geumureut dengan tuntut muntah, yaitu tuntut keluar yang dituntut lazim ya bagi keluarnya muntah dengan ikhtiarnya dan kasatnya. Jadi tetap peue kheun, beuna muntah cit, kan? Nah, nyang bak watèe qauluhu nyang tabaca bunoe, "Wa illam ya'udda minhu syai'un," ay yuftiru bi khurujil qai'i minhu. Bateue puasa nyan dengan keluar muntah daripadanya. Nah, berarti meunyoe hana iteubiet muntah, hana bateue. Teuma deungon nyang neupeugah peue? Peumuntah-muntah droe beserta muntah, ya. Usaha untuk muntah dan muntah. Ha, nyan deungon muntah nyan bateue puasa. Muntah nyang tasengaja membatalkan puasa. Meunyoe muntah hana sengaja, hana bateue puasa. Amma idza ghalabahu, adapun apabila dikerasi, ianya muntah akan dia seseorang. Hana pat beutôi. Ya. Muntah keudroe, kon atra usaha. Walam ya'udda minhu, dan tidak kembali ianya, dan tidak kembali daripadanya muntah. Au min raiqihil mutanajjisi, atau daripada ie babahnya seseorang yang bernajis dengannya muntah. Oleh peue tidak kembali? Oleh sesuatu kepada rongganya. Sesudah sampainya sesuatu bagi batasan zahir. Atau kembali ianya muntah dengan hana pilihannya seseorang, maka niscaya tidak terbuka ianya puasa dengannya muntah. Geutanyoe dikeurasi lé muntah, hana pat beutheun, ka muntah teuh. Óh lheueh nyan dari muntah nyan hana ya gisa keudeh bak sot. Atau ie babah geutanyoe kan ka meunajih ngon muntah nyan. Ya, watée geutanyoe muntah, ie babah geutanyoe ka meunajih. Ya, hana sesuatu daripada muntah, hana sesuatu daripada ie babah nyang meunajih, nyang digisa keudeh dalam rongga sesudah sampainya pada batasan zahir. Batasan zahir, ot makhraj ha. Ha watée nyan zahir. Watée takheun ha pai duek. Ya, nyan batasan ha uyub baten, batasan ha watée zahir. Nah, ha. Na nyang peugah kha, meunyoe kha, kha, ha. Meunyoe kha watée lom, eh? Kha. Nyoe ha, lam reukueng. Jadi lewat batasan makhraj ha, ya, watée nyan kheun zahir. Atra dari lam pruet iteubiet lewat batasan ha, igisa bak sot, bateue puasa. Ya. Au ada bi ghairi ikhtiyari, atau kembali ianya muntah nyan dengan hana pilihannya. Atau atra nyang ka lheueh trok bak batasan ha bunoe, igisa lom keudeh lam pruet, tapi kon berdasarkan pilihan geutanyoe. Arti jih, hana pat tahindari, mesti digisa. Ha, iulang keudeh bak sot. Ya, nyan, fala yuftiru bihi, maka tidak terbuka ianya puasa dengannya. Dengannya, ya, dengannya muntah kan, atau dengannya sesuatu. Li khabari sahihi, li khabari sahihi bidzalik, pakon hana bateue karena na hadis nyang sahih. Jeuet. Nah, babah bak teumpat droe mantong. Babah bak lidah, tapeuteubiet lidah u luwa, tapeumèn-mèn. Ya. Walaupun le. Meuri puléh grah tu meuteujeuet ti. Teutangue lé tatamong ni babah itu, teutangue meuri puléh basah reukueng tu bacut tu. Hana upu tu. Ie babah ie ateueh lidah, lidah tapeuteubiet luwa, ni tatarek lidah lom, tangue babah nyan jeuet, jeuet. Ie babah meunajih karena meujampu ngon muntah atau meujampu ngon darah. Darah igoe tu. Ka jeuet nyan. Hadis nyang sahih, huwa man dzara'ahul qai'u falaisa alaihi qada. Man dzara'ahul qai'u falaisa alaihi qada. Wa man istaqa'a falyaqdi. Wa zar'atu bil mu'jamah bi makna ghalabah. Jadi ureuëng nyang ikeurasi lé muntah nyan hana payah qada. Pakon hana payah qada? Hai karena hana bateue peue qada. Ya? Ya, bahasa Nabi, bahasa Nabi. Ureuëng nyang muntah karena dikeurasi lé muntah hana pat geupeusiblah, nyan hana payah qada. Pakon hana payah qada? Hai karena hana bateue. Geucok huköm keu hana bateue. Kon geucok huköm keu bateue tapi hana qada. Ha, nyan teutap palat pikeran geutanyoe. Hai qada nyan kon karena hana tapuasa. Qadha nyan karena hana tapuasa. Berarti nyoe hana geukira puasa geutanyoe, bateue puasa, cuman hana wajéb qadha. Nyan meunyoe tapeumeu'en pikeran. Nyan langsung bak sunnah. Nyoe maksud jih peue? Hana bateue. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.